Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Al-faslu tsalisu fil ghadabi. Artinya bermula pasal yang ketiga pada menyatakan ghadab, yakni marah, maka yaitu dicela oleh syara. Karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-ghadabu yufsidul imana kama yufsidus sabiru al-asala. Artinya bermula ghadab itu membinasakan akan iman, seperti membinasakan petruwali akan air madu. Pasal yang ketiga daripada 10 pasal membicarakan tentang akhlak-akhlak yang tercela atau disebut juga dengan maksiat batin, yang wajib kita bersihkan hati kita daripada 10 perkara itu. Yang pertama dahulu sudah dibicarakan, yaitu syarahut ta'am. Kemudian yang kedua syarahul kalam. Nah, lalu hari ini kita mempelajari yang ketiga, wajib kita membersihkan hati kita daripada sifat yang tercela yang disebut dengan ghadab. Jadi ghadab itu artinya marah. Jadi ringkasnya aja, jangan pemarah. Bahasa kita kada boleh panyarikan. Jadi sifat marah itu memang diberi Allah, diulahkan di dalam hati kita, di dalam diri kita. Tetapi perlu dikendalikan. Nah, ini sabujurannya nih, perlu dikendalikan. Amun dihilangkan sama sekali kada kawa. Jadi arti jangan pemarah itu artinya kendalikan sifat marah itu. Nah, lalu nang banyak ini kita kada terkendali lagi. Jadi Allah Ta'ala mengulahkan sifat marah itu tujuannya adalah untuk pemeliharaan, untuk pertahanan. Kita hidup di dalam dunia nih, ada pertahanan atau gasan memelihara. Nah, itu diulahkan sifat marah. Sebagaimana syahwat juga diulahkan Allah juga, itu tujuannya adalah untuk mengambil manfaat di dalam kehidupan kita. Nah, cuma syahwat perlu dikendalikan. Seperti pelajaran yang terdahulu, jangan sampai kita berlebih-lebihan makan. Katujuh banyak bepandir, nang tamasuk aja ta katujuh banyak guring, banyak istirahat, banyak santai. Anta masuk syahwatul farji ngarannya, mau rusik bibinian aja gawian, itu kelebihan, dikendalikan. Nah, kayak itu juga pulang nang untuk pertahanannya ini, itu diberi Allah ghadab, tetapi perlu dikendalikan. Dan maksudnya karena ada wayahnya disuruh gunakan, disitulah digunakan. Ketika kada disuruh digunakan, kada perlu digunakan. Ghadab itu apabila terkendali disebut dengan syaja'ah, yaitu berani di dalam melaksanakan kebenaran. Jadi nang bujur itu ghadab itu dikendalikan tadi, dikuasai. Nah, tandanya bujur atau ngarannya nang sudah bujur disebut dengan syaja'ah. Bahasa Indonesianya berani. Jadi berani itu adalah sifat ghadab nang sudah terkendali. Nang kayak apa misalnya tadi? Misalnya aja ketika kita diwajibkan untuk berperang, membela agama, kada ada rasa takutan sama sekali, siap untuk maju, bahkan siap mengeluarkan harta, siap mengorbankan nyawa untuk membela agama, membela negara. Itulah waktunya ghadab itu dipakai.
Kan bahkan kadang-kadang bukan hanya dalam urusan bakalahi aja. Ada misalnya bangunan agama, masjid, langgar, pesantren memerlukan dana nang besar. Itu lalu kita kada merasa sayang untuk mengeluarkan harta nang banyak gasan agama, itu bagian daripada syaja'ah. Nah, walaupun ngarannya di situ pemurah ngarannya, cuma itu daripada pengendalian nafsu syahwat dan nafsu ghadab ini. Dua macam itu. Termasuk aja daripada kemampuan mengendalikan ghadab itu seperti misalnya berani menyatakan kebenaran, berani melaksanakan amar ma'ruf nahi mungkar, menyampaikan yang benar walaupun risikonya pahit. Nah, qulil haqqa walau kana murran, itu adalah bagian daripada syaja'ah atau ghadab nang disuruh. Jadi amunnya nangaran salah ditagur walaupun dengan cara nang bijaksana, kada boleh berdiam. Nah, misal lawan bini, lawan anak, kan walau dengan lemah lembut, tetapi kadang-kadang kada wani bepandir, kok kada wani bepandir aja. Nah, di situ ngarannya pada waktu disuruh menggunakan malah kada wani menggunakan. Imbahnya nang dilarang tadi seperti keluar daripada kata-kata nang kasar, itu kada boleh, apalagi sampai tangan bergerak memukul dan sebagainya, sampai nang terbesar membunuh, itu adalah ghadab nang dilarang. Nah, jadi maksudnya di sini ini pengendaliannya ini nang penting nih kita usahakan. Lalawanan daripada ghadab itu berarti bagus, disebut dengan hilim. Nah, jadi hilim nang bahasa Arab. Jadi apa arti hilim? Bahasa kita aja kada penyarikan, kawa mengendalikan emosi. Dan walau dalam keadaan nang kada menyenangkan. Ada orang berbuat salah terhadap kita, ada orang jahat terhadap kita, kawa aja kita mengendalikan emosi kita. Ada sesuatu nang kada cocok lawan kehendak kita, nah kawa kita menahan emosi. Itu disebut dengan hilim. Itu terpuji, itu bagus, itu akhlak Rasulullah. Bahkan sebenarnya sifat Allah. Al-Halim itu ngaran Allah Ta'ala. Dan Rasulullah kayak itu juga tak bersifat tidak pemarah tadi tak. Di waktu Isra Mi'raj tuh Nabi kita dibelah dada sidin, itu salah satu yang dimasukkan ke dalam dada Nabi oleh malaikat Jibril, itu ada hilman, wa ilman, wa yakinan, wa imanan, wa islaman, wa ihsanan, macam-macam itu. Salah satunya adalah hilim. Jadi hilim itu sifat Nabi kita, kada pemarah. Nyaman namanya kawan ya. Pertama dulu lah, ini memang diperintah oleh Allah membuangi ghadabna. Wajib hukumnya, arti membuangi tadi mengendalikan, wajib hukumnya. Jadi amunnya kita kada berusaha membuangi, kita biarkan aja, berarti kita kada melaksanakan suruhan Allah. Kita salah sudah tuh, berdosa kita. Dan kemudian manfaatnya pulang gesan kita juga. Di antara manfaatnya itu orang nang kada panyarikan itu insya Allah stres jauh, hatinya tenang, darahnya kada cepat naik dan lain-lain tak. Inya amun kita nila hendak melihat dunia ini sesuai lawan kehendak kita terus, itu sesuatu nang kada mungkin terjadi. Jadi di sekeliling kita ini saling banyakkan nang kada cocok terus lawan kehendak kita. Itulah nang membangkitkan sifat marah kita tadi. Jadi hingga sesarik aja melihat mulai di rumah aja ta. Amunnya kita tuh memperhatikan kehendak kita kada kayak ini, tapi ternyata kejadiannya kayak itu di lingkungan masyarakat kayak itu pulang, di negara kita kayak itu pulang, di dunia kayak itu pulang. Ya pahabisannya bilanya kada kawa mengendalikan marah nang jadi teroris pahabisannya. Inya nang sesuai lawan kehendak kita terus, kada dan nang bertentangan dengan kehendak kita, itu tempatnya di surga. Kayak itu itulah. Jadi kita kada pernah kawa
maatur dunia ini supaya sesuai lawan kehendak kita, itu jelas kada kawa mustahil. Jadi nang bujur diatur itu kayak apa supaya kita kawa menerima keadaan dunia ini seadanya, dengan hati nang tenang, dengan dada nang lapang, kayak itu sabujurnya ta. Itulah orang-orang nang tenang. Bukan berarti segala sesuatu sesuai lawan kehendaknya, kada. Sama aja. Kada ada nang cocoknya juga, makin orang berilmu makin banyak melihat nang luput. Karena inya tahu ilmunya, semakin banyak ilmu makin melihat banyak nang luput. Bahkan makin nang wali-wali Allah itu sampai hasanatul abrar itu di sisi mereka sayyiatul muqarrabin. Kada ada nang cocoknya. Tetapi kenapa? Maka mereka itu tenang-tenang saja. Nah, permasalahannya tadi karena bisa mengendalikan emosi tadi, bisa menerima keadaan nang kada nyaman tadi. Yaitu dengan akhlak nang disebut dengan hilim. Ghadab dibuangi diganti dengan hilim, lalu kada penyarikan. Lalu kawa ma'amalakan nang disuruh Allah Ta'ala seperti kasih sayang. Sudah kada ada beisian penyarikan lagi nah. Sudah di hati hilim laka nyaman melaksanakan nang disebut kasih sayang. Nang ujar Allah, irhamu man fil ardi. Kasih sayangilah orang nang ada di muka bumi. Jadi model kayak kita tuh lah memandang manusia ini kayak kita lawan anak nang masih bayi. Ngaran anak bayi ini luput aja barataan gawiannya, bakame disalah. Apa-apa amun kadenang lain aja mau urusiakan. Tapi kita maklum aja sudah inya kakanakan tadi Bang. Jadi kada ada sarik melihat anak, bahkan kadang-kadang hanyar di mandi hanyar di andak soalnya cor aja nyata kameh karena baju seorang bilang ya tuh tak tahu aja mamanya anak aja bisa benernya bakameh seorang. Adalah sarek menampiling kada ada karena maklum aja sudah keadaan apa kayak itu ngaran sayang. Jadi nyaman jadinya tuh kada ada stres jauh benar tadi tuh menghadapi manusia nang kayak ini kelakuannya kayak ini keadaannya. Itu orang nang kada bersifat ghadab tadi kawa melaksanakan irhamu man fil ardi. Kasih sayanglah kepada orang-orang nang ada di muka bumi. Maka disinilah penyebab yarhamkum man fis sama, kita mendapatkan rahmat Allah. Selama kita kada kawa menyayangi orang-orang di muka bumi, selama itu juga rahmat Allah kada dapat. Maka kita ini kada kawa masuk surga, nang ngaran surga itu rahmat Allah kecuali dengan rahmat Allah. Artinya sakit deja cagarnya tak. Jadi maksudnya kada lain tadi toh, penting benar untuk mengusahakan supaya kita ini mengendalikan marah kita tadi diganti dengan hilim. Itu penting. Karena banyak orang nang salah sangka, banyak orang salah paham, salah kaprah, dikira ghadab itu sama dengan berani, sama dengan sifat terpuji. Lah kayak itu nang banyak benar tak? Dikira orang nang ngaran pemarah itu sama dengan berani, sama dengan sifat terpuji. Padahal salah. Memang berani itu sifat terpuji, tadi syajaah itu sifat terpuji. Tetapi arti berani bukan sebagaimana nang dipaham kebanyakan orang, yaitu penyarikan. Bila sedikit-sedikit tampar, sedikit-sedikit tempeleng, sedikit-sedikit menciling mata, merangut muha, bamamai muntong, dikira itu nang disebut syajaah, nang berani. Karenanya menganggap tadi berani itu adalah sifat terpuji, lalu dikira nang kaya itulah nang terpuji. Jadi malah orang nang kada kaya itu lalu dianggap hina, dianggap panakutan, pengecut dan sebagainya, lalu dianggap hina, kada lelakian, ujar kaya itu karena kesalahan, salah kaprah di dalam menggunakan inilah, lalu nang jadi banyak kejahatan-kejahatan. Jadi jelasnya tadi tuh
nangaran pamarah lain benar lawan berani. Belain lawan berani. Bahkan nangaran berani itu adalah kemampuan mengendalikan marah. Ada 3 tingkatan lah di dalam satu ayat. Ada tiga tingkatan orang nang mengendalikan marah. Ada di dalam satu ayat. Bagus kita perhatikan. Ayatnya itu berbunyi wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Nah, itu ada di Quran, tak cari aja mulai pemulaan sampai penghabisan. Artinya kada tahu jo ulun surah napa ayat berapa. Inya ulun kada hafal kaya bubuhan tuan guru masih nang di TV tah. Nang di TV itu langsung surah anu ayat sekian, jadinya hafal rupanya Quran lawan ayat-ayatnya. Di situ disebutkan Allah Ta'ala pertama wal kadhiminal ghaidha, orang-orang yang menahan marah. Nah, sebutin kan hubungannya wal kadhiminal ghaidha, orang-orang yang menahan marah. Kemudian sambungannya wal 'afina 'anil nas, orang-orang yang memaafkan manusia. Nah, 2 sudah. Kemudian yang ketiga wallahu yuhibbul muhsinin, dan Allah cinta kepada orang-orang yang berbuat baik. Nah, ada 3 macam di situ. Pertama tadi orang yang menahan marah. Kemudian yang kedua orang yang memaafkan manusia. Kemudian yang ketiga orang yang berbuat baik. Nah, ini sebenarnya 3 tingkatan daripada kemampuan mengendalikan akhlak yang disebut ghadab tadi. Dimulai dengan tahapan pertama, tingkatan pertama. Ketika ada sesuatu nang kada menyenangkan kita, perbuatan orang nang menyarikakan kita, seperti orang berbuat jahat kepada kita, baik menyakiti awak kita, mengambil harta kita, merusak nama baik kita, dan sebagainya. Itu tingkatan nang paling rendah, tingkatan nang pertama disuruh oleh Allah, yaitu supaya kita termasuk orang nang menahan marah. Itu arti wal kadhiminal ghaidha tadi, tahani marah. Nah, kayak apa caranya menahan tadi? Nah, kita perhatikan orang nang marah itu kayak apa. Ya tadi misalnya bisa keluar marahnya itu di hati, lalu mengeluarnya itu bisa di muka, merangut, matanya mencileng. Nah, itu atau bisa dimontong, langsung bemamai aja. Dan bisa juga di tangan, langsung menampileng, bisa kabates, menyipak. Nah, arti wal kadhiminal ghaidha itu tahan seluruhnya. Jadi model kayak barau, mandah, terbakar, itu di dalam hati aja. Biarkan itu terbakar di dalam hati. Inyak api kemarahan itu kada lawas. Jadi ada wayahnya berkobar. Tetapi karena satu saat karena bekirit aja. Nah, nang disuruh itu di waktu berkobarnya tadi aja, tahan nih, jangan sampai dilampiasakan, baik di muka jangan, di montong jangan, di tangan jangan, di betis jangan, pokoknya di awak saikungan jangan, bertahan aja. Itu arti wal kadhiminal ghaidha tuh, sampai kena padam dengan sendirinya. Walaupun mungkin prosesnya masing-masing, ada nang saparapat jam anyar dingin, ada nang setengah jam, ada nang 2 jam, ada nang seharianan, masing-masing cuma pasti padam. Buktinya kita nang dahulu sarik-sarik wah ini dingin aja sudah, ada apa-apa lagi. Nah, orang-orang nang menyesal itu adalah orang-orang nang langsung melampiaskan kemarahannya tadi. Karena satu saat dimana sudah dingin menyesal, apalagi misal sampai tak ke penjara misalnya menyesal di dalam penjara itu kenapa semalam waktu aku emosi kada kawa mengendalikan emosi kayak ini jadinya. Nah, itu misal kayak membunuh orang misalnya Yang orang berdua laki bini itu juga waktu nang papanasannya kenapa maka semalam ucapakan talak. Nimbanya sudah berpisah,
merasa guring saurangan, kilep menyesal karena muntung kada terkendali, langsung ujar nang bini talak aja sudah berpisah, ayo jenang laki langsung aja kayak itu ikam ku talak 1000 ujar nang laki ulah waktu emosi jakapang wal kadhiminal ghaiza tahani kadanya nang nyaman berpisah bang mesti nyaman bakumpul. Cuma lagi papanasannya bener aja, tahani jangan keluar di muntung, jangan keluar di muha, jangan keluar di tangan, di betis dan di awak seluruhnya. Itu minimal wal kadhiminal ghaiza itu serendah-rendahnya. Nah, lalu di situ kayaknya ada resep-resep daripada Rasulullah dan daripada ulama nang ujar Nabi, misalnya kalau ikam lagi sarik gitu nah supaya lakas pajah. Amunnya ketahuilah bahwa marah itu daripada syaitan. Syaitan itu dicipta daripada api. Api itu akan padam dengan air. Maka apabila kamu marah, bawa berudu, ujar Nabi. Itu untuk mencepatkan menurunkan lakas pajahnya tadi. Dan bahkan ujar ulama kalau lagi berdiri, bawa berduduk. Kalau berduduk masih aja lagi rasa berkobar, rasa hendak panar sudah muntung bemamai, bawa berabah. Nyeta guring sampai aja tak. Kakak itu jalan-jalan kita bawa beristighfar ya kalau lah. Itu jalan untuk mengendalikan marah tadi. Nang kebanyakannya bahkan boleh jadi sabarataan daripada marah itu nang kada terkendali itu hasilnya sama dengan menyesal, kerugian dan menyesal. Ini kisah di dunia aja tuh belum kayaknya di akhirat. Bahaya nang terbesar daripada marah itu ia nang disebutkan oleh Nabi di dalam hadis nang baru kita baca tadi. Al-ghadabu yufsidul iman kama yufsidul sabir al-asal. Ghadab itu merusak iman. Itu nang berat benar. Marah itu merusak iman. Itu bahayanya. Bila sudah rusak iman, kekal kayaknya di neraka. Penyebab su'ul khatimah. Apalagi kita nalah kadang-kadang tadi nang panyarikan itulah nang dianggap hebat tadi karena dianggap itu sifat terpuji berani. Jadi ini perlu kita bujurakan pemahaman ini nang salah kaprah ini. Pokoknya bilanya kada panyarikan, kada penampilingan lain kandangan. Rasa hebat terasa padahal iman ini berbahaya. Jadi perlu kita bujurakan ini jangan bangga lagi ditakutani orang, jangan bangga sampai mati orang takutan lalu para kuburnya asa harat para salah. Nang bagus itu dicintai Allah, dicintai manusia, itu nang dicari. Sayang orang lawan kita, Allah sayang lawan kita. Mulai hidup orang katuju baparak lawan kita sampai kayaknya kita mati bejurut-jurut orang datangan ke kubur kita, itu aturannya nang dicari. Dan itu bukan orang nang panyarikan, mesti sifatnya kasih sayang. Mesti orang nang kayak itu nang berakhlak dengan akhlak Rasulullah, nang rahmatan lil alamin. Jadi kita mesti membujurakan tadi kada perlu lagi kita tuh sudah itu zaman dahulu lah, sudah zaman Belanda, zaman Jepang nang kayak itu zaman berperang. Ini sudah zaman merdeka, zaman reformasi sudah. Kita rubah image. Anggapan bahwa panyarikan itu hebat, wani, arti berani itu adalah penamparan, penampilingan. Ditambah pulang supaya sempurna atau karena mencari ilmu taguh macam-macam pulang tak nang kayak itu nang dicarilah. Cocok aja tadi tuh hamun yufsidul imannya kada tahu lagi tuh urusannya cagar jadi hantu, kada peduli lagi tak. Diuntal aja juga tak. Karena menurut akan ghadabnya tadi nang dicari napa nang kita cari itu napa sabujurannya kita ini hendak mencari kebahagiaan di dunia di akhirat, dan bukan itu jalan kebahagiaan, itu malah jalan kebencian. Lalu nang tingkatan kedua, jakanya kawa sudah mengendalikan marah tadata.
itu nang lebih tinggi ditawarkan oleh Allah, bukan ditawarkan lagi sabujun itu disuruh kita ta wal afina anin nas, bukan hanya kita kada marah, kada melampiaskan kemarahan maksudnya ta, tetapi langsung dimaafkan. Nah, langsung dimaafkan, jadi dihilangkan sama sekali, dihapus. Sama lawan orang kada bersalah lawan kita, orang bersalah sama lawan kada bersalah, artinya kesalahannya tuh dihapus dari dalam hati kita. Itu arti memaafkan. Ini memang sulit, tetapi itu jauh lebih tinggi daripada sekadar menahan marah. Menahan marah tadi kan masih ada, cuma kada dilampiasakan, dan dihadang sampai kena padam, tetapi itu tetap berbahaya. Karena walaupun padam, kada padam kadang-kadang, kada padam seluruhnya, tetapi masih ada baraknya nang membubuk, nang disebut dengan dendam. Itu tetap berbahaya. Jadi seharusnya dipadamkan sama sekali, kada ada lagi sampai barak-baranya, kada ada lagi membubuk, hilang salajur, pemutihan sama sekali. Inilah nang disebut wal afina anin nas, memaafkan kesalahan orang. Nah ini memang lebih berat, tetapi amunnya Allah menyuruh berarti kawa, tinggal kita mencari jalannya. Di antara jalannya lanang nyaman, yaitu kita mengharap maaf dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita nih banyak benar tak salah, jaka model kayak Tuhan panyarikan adalah banyak benar gawian kita ini nang maulah sarik Allah ta'ala. Iyalah, banyak pada orang sekali sahapa aja lawan kita, gawiannya nang maulah kita sarik. Ada kita bang lawan Allah Ta'ala siang malam, gawian kita ini nang memberi muara aja lawan Allah Ta'ala, suruhannya kada kakaruan manggawi, larangannya pindah banyak dilanggar aja. Dan bahkan nang seharusnya kita banyak menghadapinya, banyak menghadap nang lain. Padahal nang tukang beri makan, tukang beri rajaki, memelihara macam-macam, inya aja siang malam, maka kita kada tapi menghadap, jaka kayak penyarikan dah bilang memberi muar benar kita disarike. Lah sekarang kita merasa nah kita nih banyak benar luput lawan Allah, dan kita mengharapkan supaya dimaafkan kalau oleh Allah kesalahan-kesalahan kita lawan Allah. Nah kita hendak supaya dilampiasakan Allah kakainya di akhirat, lalu disiksanya dengan sekeras-kerasnya karena kita tak salah, atau kita berharap dimaafkan aja oleh Allah dengan kasih sayangnya, lalu kita dimasukkan ke dalam surganya. Mesti kita berharap untuk dimaafkan. Nah amunnya kita tuh mengharap dimaafkan Allah, seharusnya lah kita terbiasakan untuk memaafkan orang lain yang lebih sedikit kesalahannya kepada kita. Jadi caranya tadi memandang kayak itu, orang ini tak salah lawan aku sedikit, aku tak salah lawan Allah banyak, aku mengharapkan nang banyak ini diampuni, dimaafkan oleh Allah, maka aku siap untuk memaafkan orang lain nang sedikit, karena Allah akan memperlakukan kita sebagaimana perlakuan kita kepada hamba-hambanya nang lain. Jadi orang nang mengharapkan dimaafkan oleh Allah seluruh kesalahannya, itu harus siap memaafkan kesalahan orang lain kepada inya. Dan nyaman aja kesalahan orang lain sedikit, kesalahan kita banyak, masa kada hakon bahurup bungul benar bila kada hakon bahurup. Artinya aku nang banyak ampuni, nang sedikit kada, itu kada pintar ngaranna. Kan jadi amannya kita memandang kayak itu tuh, aku memaafkan kesalahan ikam nang sedikit, mudahan kesalahanku nang banyak dimaafkan juga oleh Allah. Insya Allah nyaman aja. Kan cuma bertahap tadi, tahap nang pertama tahan dahulu marah, biasakan. Lawan anak misalnya tadi ada nang memberi muar, tahan nih dulu sampai padam. Imbahnya sudah padam kan hanyar kita bepandir dipadahi pelan-pelan. Lawan bini tadi kayak itu, lawan laki kayak itu juga di rumah tangga aja dulu jangan waktu emosi langsung bersuara, iya nang jadinya sesal bener aja kayaknya. Bahkan tadi lebih tinggi lagi, wal afina anin nas, dimaafkan. Kemudian tingkatan nang puncak ini nang seharusnya kita tuju, tanda orang-orang nang sempurna imannya, tanda-tanda orang-orang nang dicintai oleh Allah, sempurna cinta Allah. Wallahu yuhibbul muhsinin,
Ditekankan di sini bertambah, walaupun tadi orang nang wal kadhiminal ghaiza itu dicintai Allah juga, wal afina 'anin nas dicintai Allah juga, tetapi secara khusus disebutkan wallahu yuhibbul muhsinin, dan Allah cinta nang sampurna cintanya ketika kita sampai kepada tingkatan nang ketiga nang disebut dengan muhsinin. Arti muhsinin itu berbuat baik kepada orang-orang nang berbuat jahat kepada kita. Jadi bukan hanya kita marahi, kita sarike, kita kasare, tetapi kita balas kejahatan orang itu dengan kebaikan. Ini memang paling berat. Nah, tadi menahan marah aja sulit, memaafkan kesalahan orang lebih sulit. Sekarang puncaknya nang dikehendaki nang kayak inilah kita disuruh, tetapi akibatnya luar biasa, dicintai oleh Allah. Wallahu yuhibbul muhsinin. Allah coba perhatikan orang-orang tadi nang gawiannya nih, bahkan mungkin termasuk kita nang gawiannya memberi muar jika kita telah maulah sarik Allah Ta'ala nang salah aja gawian tah, ya tuh Allah terus berbuat baik. Orang kafir, orang-orang ahli maksiat, orang fasik macam-macam, terus diberi Allah rezeki, terus diberi awak sehat, diberi umur nang panjang, diberi fasilitas macam-macam di dalam kehidupan. Kayak itu kelakuan Allah. Nah, lalu pulang, cara kita memandangnya kayak ini. Ketika orang berbuat jahat kepada kita, sebenarnya zahirnya benar ajanya berbuat jahat kepada kita. Pada hakikatnya dia berbuat jahat kepada dirinya sendiri. Sebagaimana ketika orang berbuat baik kepada kita, orang itu berbuat baik kepada dirinya sendiri. Dalilnya man ahsana falinafsih wa man asa'a fa'alaiha. Barang siapa berbuat baik kepada orang lain, sebenarnya dia sedang berbuat baik kepada dirinya sendiri. Barang siapa berbuat jahat kepada orang lain, sebenarnya dia sedang berbuat jahat kepada dirinya sendiri. Maksudnya apa? Ya maksudnya karena balasannya gesan siapa? Gesaninya seorang juga nang jahat menyiapkan siksa gesan diri seorang mulai di dalam kubur sampai di neraka. Orang nang berbuat baik menyiapkan nikmat kayaknya mulai di kubur sampai di surga. Jadi amun model kayak kita bersedekah lawan orang misalnya, ya kan berbuat baik dah. Itu sebenarnya kita sekadar menjurungakan rejeki orang juga. Lalu kita tanpa mengurangi rejeki kita nang sudah ditetapkan Allah gasan kita. Sementara kita dapat pahala nang saling banyakan di sisi Allah. Jadi keuntungannya gasan kita bukan memberi untung lawan orang itu kada. Kelihatannya benar aja memberi untung. Kayak itu juga ketika kita berbuat jahat kepada orang lain, sebenarnya itu sekadar bala nang sudah ditentukan terhadap orang lain itu. Nang terjadi adalah kita sedang menyiapkan siksa gesan diri kita sendiri. Orang itu amunnya sabar dengan bala nang diterimanya, nya dapat pahala. Inya kawa menahan marah dapat pahala, inya kawa memaafkan dapat pahala, inya kawa berbuat baik keuntungannya. Nah, bila kita paham hakikat nang ini tadi, bahwa orang nang berbuat baik gasan dirinya sendiri, orang nang berbuat jahat gasan dirinya sendiri, maka sekarang coba kita perhatikan. Ketika orang berbuat jahat kepada kita, sebenarnya inya sedang berbuat jahat kepada dirinya sendiri. Artinya inya menyiapkan siksa bagi dirinya sendiri. Inya baulah dosa nang gasan dirasakan kesakitannya sendiri. Sekarang amun kita berbuat jahat juga pulang lawan orang itu sama berarti. Jadi nang bujur adalah kita berbuat baik lawan orang itu karena sebenarnya kita menyiapkan nikmat gasan diri kita seorang. Jadi lalu ketahuan siapa nang pintar, siapa nang bungol. Si A berbuat jahat lawan si B, berarti nya sedang menyiapkan siksa. Sementara si B malah berbuat baik lawan si A tadi. Berarti keuntungannya gasan si B sendiri. Jadi artinya ikam baulah siksa, aku kada hendak tempat, aku hakun baulah nikmat. Ikam menyiapkan neraka, aku indah, aku hakun baulah surga. Jadi seharusnya orang nang normal kayak itu, orang nang wajar, nang akal sehat, kada dikuasai oleh marah, itu sanggup berbuat baik walau kepada orang nang jahat sekalipun. Bahkan disitulah seharusnya disebut kesempurnaan iman. Kesempurnaan iman berarti juga kesempurnaan mendapatkan cinta daripada Allah. Makanya dihususkan tadi wallahu yuhibbul muhsinin.
Walaupun Allah cinta juga kepada nang dua tingkatan di bawahnya, tetapi kada disebut karena belum sempurna sebagaimana cintanya kepada orang nang berbuat baik kepada orang nang jahat. Nah, lalu pulang jalannya supaya kita ulangi lagi. Jalan supaya kita kawa menahan marah tadi nih, mulai awal lagi nih. Kayak apa supaya aku ampih penyarikan. Nah, kayak itu dulu tuh lah. Nang pertama tadi kita ingatakan kembali nih, amunnya digabung-gabung nang pembicaraan kita nih, sebenarnya jawabannya sudah ada. Yaitu dahulu bahwasanya orang itu kada berbuat jahat kepada kita. Nang menyebabkan kita marah tadi karena kita menganggap kita ini kada ada jahat lawan orang, kenapa maka orang jahat lawan kita, lalu timbul kemarahan kita. Ya misalnya aja lah, kita kehilangan barang, artinya dicuntan maling. Nah, kita seumur hidup kada biasa mencuntan misalnya, atau minimal kada biasa mencuntan harta maling tadi. Kenapa maka si maling mencuntan harta kita, berarti maling ini jahat lawan aku, tak pandang di situ. Lalu sarik kita lawan maling tadi misal ya, atau kita macam-macam lagi tadi di awak kah, di nama baik kita kah lah, macam-macam di harta. Jadi nang cara berpikirnya kayak ini, orang nang berbuat jahat lawan kita tadi sebenarnya inya sedang berbuat jahat kepada dirinya sendiri. Itu satu masalah adalah. Jadi berarti kada berbuat jahat lawan aku. Lalu nang kesakitan nang aku dapatkan ini apa? Ini ngarannya ujian, bala daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi di situ amun kada memandang tauhid makalahan. Jadi nang maulah nikmat itu, setiap nikmat hakikatnya datang dari Allah. Manusia itu sabab itu kalaluannya benar aja. Bala kayak itu juga. Manusia atau apapun itu kalaluannya benar aja, sabab benar aja. Ini ujian ngarannya. Jadi bala dari Allah. Jadi nikmat dari Allah, la mubli illallah, la mun'im illallah. Dasarnya mesti tauhid makalahan. Makanya tauhid ini adalah usuluddin, dasar agama. Akhlak ini kada pernah kawa kita memakai amun tauhid kada kuat. Sifat 20 kada mantap. Jadi bulikakan ke tauhid dahulu. Jadi siapapun yang berbuat jahat, lupa akan orangnya, ingatakan ini bala daripada Allah. Kalau sudah datang daripada Allah, bala itu hakikatnya nikmat. Itu pulang. Jadi walau nang datang dari Allah itu ada disebut nikmat, ada disebut bala. Tetapi kalau sudah kita memandang daripada Allah, di balik bala itu tetap nikmat. Jadi seluruh nang datang dari Allah nikmat. Kenapa maka itu? Karena Allah itu kasih sayang. Bandingannya abah atau mama lawan anak, dasarnya sudah kasih sayang. Kadang-kadang abah nukarakan makanan, itu nikmat ngarannya. Nukarakan pakaian, itu nikmat ngarannya. Tetapi kadang-kadang abah membawakan dokter supaya menyuntik si anak, supaya menyuruh anak memakan obat nang pahit-pahit, itu bala ngarannya. Tetapi di balik bala itu adalah nikmat, karena itu adalah kasih sayang abah, tetapi dalam bentuk nang kada nyaman untuk kebaikan anak. Kan jadi adalah di dalam bala itu, bala kada ada nang ada nikmat beratan, cuma bentuk nikmat dua macam, ada nang nyaman, ada nang sakit. Kayak itu makalahan mengingatakannya atau proses susunannya. Nah. Jadi ini dari Allah hakikatnya. Jangan dipandang lagi manusia inya sedang berbuat jahat untuk dirinya sendiri dan itu lain urusan aku, selesai sudah. Sekarang aku dapat bala dari Allah. Bala dari Allah ini hakikatnya adalah nikmat, karena bentuk kasih sayang daripada Allah. Bahkan di dalam hadis disebutkan iman itu dibagi Allah dua. Apabila kita sapanggal saja kada pernah sempurna iman, tetapi harus dua panggal itu disatukan. Itu sapanggal di dalam syukur, sapanggal di dalam sabar. Nisfu sabrin wa nisfu syukrin. Jadi lalu Allah akan memberikan di dalam kehidupan kita ini dua macam ini, nengaran nikmat lawan bala. Tinggal kita menyambutnya aja lagi. Ini disambut dengan syukur, lalu jadi kebaikan.
nang ini disambut dengan sabar lalu jadi kebaikan, sampurnalah kebaikan kita. Jadi amunnya pulang dari sini juga dasarnya toh kenapa orang maka bisa berbuat baik kepada orang nang jahat. Karena apabila nya sudah tak pandang itu nikmat jaka kada ikam nih aku kada kawa bersabar, jaka kada sabar aku kada dapat pahala sabar nanggana. Jadi sabujurannya ikam kelihatannya berbuat jahat sebenarnya sedang berbuat baik kepada aku, maka pantas kalau aku berbuat baik lawan ikam. Nah kayak itu kisahnya tak nang ada wali Allah Ta'ala tak disampaikan orang si anu aja menyambati pian macam-macam, lalu sidin bakirim kurma sakaranjang atariakan jasidin kurma. Nah, maka takajud orang itu kenapa maka diatari kurma, padahal kan artinya aku berterima kasih karena ini sudah memberi pahala lawan aku. Nah, kan sebenarnya nikmat dah. Orang menggibah lawan kita sedang memberi pahala lawan kita. Cuma mun kita lawan emosi, oh artinya menyambati aku macam-macam tampileng aja. Nah itu kita lawan emosi menghadapi. Nah dari memandang ini bala dari Allah. Nih seorang nih kada menyambati orang apa-apa, sekalinya dipandir orang macam-macam nang kada baik. Tetapi amun kita perhatikan balanya di dalamnya apa? Nikmat karena orang itu sedang memberi pahala. Nang pantas orang memberi pahala tuh ditampilengnya diatari kurma kah? Bagus diatari kurma, bertanda terima kasih. Lalu seorang berpahala pulang pahala memberi kurma. Dan bahkan nang kakak itulah nang saling banyakan kejadian dah. Banyak benar kejadian akhirnya orang nang jahat tadi malah jadi baik. Terketuk hatinya, terbuka hatinya kayak inikah aku jahatnya lawan orang itu, sekalinya malah orang itu berbuat baik lawan aku, lalu inya timbul penyesalan. Dan di situ nang walladzi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyun hamim. Idfa' billati hiya ahsan. Balaslah kejahatan orang dengan kebaikan. Walladzi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyun hamim. Sehingga nang asalnya ada permusuhan itu malah menjadi seperti orang nang berkasih sayang, orang bersaudara. Nah, tetapi sambungannya wa mayulaqaha illa alladzina sabaru, kada kawa ma'amalakan ini kecuali memang bersifat sabar. Wa mayulaqaha illa dzu hazzin azim, kada kawa ma'amalakan kecuali orang nang memang sudah cagar mendapat keuntungan nang besar di sisi Allah. Nah kita baca lagi, kira-kira itu jelas saja sudah telah untuk napangarannya tadi pemahaman kita mengenai akhlak nang ketiga nang jahat disebut dengan ghadab. Tugas kita adalah mengendalikan ini. Karena kapan harus kita laksanakan itu sesuaikan lawan perintah Allah. Tetapi bukan dalam bentuk nang dipaham oleh kebanyakan manusia, yaitu harus penyarikan, harus pengalahian kada. Dan kadang-kadang di dalam berkata nang lemah lembut tetapi menyampaikan kebenaran, itulah arti berani. Memberi nasihat tadi tanpa harus ditutup-tutupi, walau mungkin tanggapan orang bisa sarik orang lawan kita pahit, namun disampaikan kada perlu takutan, itu arti syaja'ah. Bermula pasal yang ketiga pada menyatakan ghadab, yakni marah, maka yaitu dicela oleh syara karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, al-ghadabu yufsidul iman kama yufsidus sabiru al-asala. Artinya bermula ghadab itu membinasakan akan iman seperti membinasakan petrwali akan air madu. Nah petrwali itu satu jenis tumbuhan nang beracun, kayak itu aja lah, satu jenis tumbuhan nang beracun, nang apabila dimasukkan ke dalam madu rusak madunya, kada kawa diminum lagi walau kada ada di tempat kita. Nah kayak itu aja, cuma mungkin sejenis lawan penawar sampai lah nong pahit benar tah, bilanya madu ampeh manis madunya bahkan mungkin kada sihat lagi, membahayakan. Itu sabir ngarannya. Biasanya kalau di Arab itu alat gasan orang menyamak kulit. Yang cuma wallahualam ulun gak ada tahu juga di tempat kita ini apakah. Jadi iman kita itu diumpamakan kayak madu. Marah itu diumpamakan tadi kayak tumbuhan beracun. Dan apabila ada di hati kita iman, lalu ada marah, dibiarkan di situ rusak karena iman kita. Dan jadi artinya penting benar kita buangi sifat marah ini, itu bahayanya. Lalu yang kedua, dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma ghadiba ahadun illa ashqa ala jahannam.
Artinya tiada memarahi seseorang, tiada marah seseorang, melainkan hampir ia atas api neraka jahanam. Jadi setiap kita melampiaskan kemarahan kita, itu lawan neraka itu parak benar, sudah di pinggir, sudah jadi satu mat benar lagi tercabur. Nang kayak apa tadi? Yaitu bisa kita talanggar hukum Allah, seperti langsung aja membunuh lawan orang nang kita marahi tadi. Sama dengannya neraka belaluan. Bahkan kadang-kadang walau dengan kata-kata, jangan dikira kata-kata itu lebih ringan daripada lawan tangan. Kada menampar bang, kada menempiling bang, kada membunuh bang, tetapi bamamai kata-kata itu kadang-kadang lebih besar dosanya daripada lawan tangan kadang-kadang. Karena nang disakitkan oleh kata-kata itu adalah hati. Luka di hati itu kadang-kadang lebih berat daripada luka di awak. Tampiling tadi mungkin binculnya seminggu lah, ampe sakit. Nang di hati itu lebih berat lagi. Jadi jangan dikira aku tahan bang kada menampar jo, cuma mun bamamai kada tahan aku mamai bener bang. Nah sama aja. Apabila kata-kata kita itu menyakitkan hati orang beriman, itu berat urusannya. Jadi tatap tadi walau dengan kata-kata, bahkan tadi sampai raut muka kita aja ditahan nih. Maka disinilah caranya itu lah nang di dalam prakteknya, marah itu ditahan tadi tahan nih bujur-bujur. Walau masih ada di dalam hati, jangan dilampiasakan sama sekali. Nah lalu untuk mempercepat proses padamnya, ya nang waktu berdiri bawa beduduk tadi, bilanya beduduk berabah masih kata kawajua bapuat ambil uduk, bilanya masih kada kawajua mandi sama sekali. Nah mbak itu bawa sambahyang, nah mbak itu berjalan ke dapur ungkap panci kalau ada nasi dingin kayak itu, insyaallah hakun aja anak dingin gitu. Nah lalu mbak itu tenang aja lagi, kita bersabar aja lagi. Adapun arti hilim itu kada bangkit lagi, walau ada macam-macam tadi kada sampai barau, tenang aja. Nah itu orang nang sudah sempurna menguasai marah ta. Jadi mungkin orang nang belum sampai ke situ bingung, kenapa pian maka kada sarik ya. Kenapa maka kada sarik? Inya ghadabnya sudah terkendali, nang ada sudah hilim. Kan jadi kadang-kadang jaka misal toh ada orang datang menyampaikan nang kada baik, si anu jo menyambati pian macam-macam, alhamdulillah berarti inya memberi aku pahala. Kada sampat sarik toh kada. Itu orang nang sudah hilim. Cuma kada kawa sampai kepada tingkatan hilim kecuali dengan latihan menahan marah dahulu. Marahnya tetap ada di hati, ditahan. Apabila ini terbiasa, itu kada barau lagi. Dan itu nang di dalam hadis innamal hilmu bittahallum. Hanya saja hilim itu dengan tahallum. Arti tahallum itu ditahan-tahan kemarahan atau ditiru-tiru kelakuan orang hilim. Karena satu saat sampai ke tingkatan itu. Nah, dan ini harus diusahakan. Ini nang disebut dengan mujahadah. Ini nang disebut dengan riyadhah. Artinya latihan keras untuk merubah akhlak. Dan jangan pernah mengira akhlak itu kada kawa berubah. Banyak juga orang salah sangka. Orang mengira akhlak itu kada kawa berubah. Seperti pemarah tadi, aku ini aja memang sudah penyarikan, kada kawa berubah lagi, salawasan sudah. Kita harus berusaha merubah menjadi hilim. Walaupun caranya dengan tahallum tadi, dengan ditahan, akhirnya terbiasa. Kayak orang latihan awak juga itu mungkin lagi pamulaan keuyuhan lah, cuma bertahap akhirnya biasa aja, kada merasa berat lagi. Jadi caranya tadi kita memperhatikan, jangankan manusia, binatang aja tuh kawa dirubah sifatnya, padahal binatang kada bakal. Contohnya misalnya binatang liar, dengan latihan nang teratur akhirnya bisa menjadi jinak, bahkan bisa kawa diatur sampai singa. Sadangnya kalau buasnya akhirnya bisa menjadi bintang sirkus. Anjing bisa menjadi anjing pemburu, anjing pelacak. Kayak itu, masa manusia kada bisa berubah? Jadi itu mungkin bagian daripada bisikan syaitan. Nang bahwa sifat kita kada berubah, jaka kayak penyarikan deh. Ikam sudah tahu aja aku penyarikan, ya ikam aja lagi bisa-bisa. Jangan bakal lakukan anggaran aku sarik. Orang nang disalahkannya. Seharusnya bila kita merasa penyarikan, berpikir kayak apa aku supaya ampih penyarikan. Karena ini berbahaya, imanku akan rusak dan aku ini berada di tepi neraka.
Marah itu daripada api. Jadi ketika sudah api ada di dalam dada kita, di luarnya ini mah hadang aja lagi, bahayanya kenal benar. Jadi jangan orang nang disalahkan, supaya jangan ada nang baulah aku sarek kada kawa, jangan gitu. Kita aja supaya napak pun kalakuan orang ampe sarek, ini nang penting. Nah kayak itu caranya tah, ditahan sampai ampe. Nah ampe sama sekali kada lakas bangkit lagi, tenang jadinya, kecuali memang disuruh oleh Allah. Nah ada nang disuruh itu seperti tadi di dalam melaksanakan apa ngarannya, melaksanakan hukum-hukum Allah. Nah jadi modelnya pindah kayak diulah-ulah sariknya atau marga disuruh bener aja. Seperti menyuruh anak sambahyang misalnya tuh, yuk lakase sambahyang. Oh, kayak itu pindah kayak sarik tah. Padahal gasan kebaikan anak juga supaya inya selamat. Bahkan kadang-kadang disuruh pukul, ada kalau disuruh pukul tah, memukulnya itu karena rahmat bukan karena marah. Tetapi kelihatannya aja marah. Nang fadribuhum alaiha wa hum abna'u asyrin. Ada kayak itu tah, pukul jar Nabi anak bilanya kada sambahyang sampai ketika umur 10. Itu marah nang disuruh, amun dingarani marah juga tuh, itu marah nang disuruh. Bagian daripada amar ma'ruf nahi mungkar, tapi tanpa emosi. Amun nang sampai patah-patah awak tulangnya ini, itu lain lagi tak kasarikan lawan anak. Amun nang sakadar nang lain kada usah pukulan tadi tuh karena kada disuruh. Banyak tuh nang menyesal nang bila waya sarik dipukuli anak karena tak saliho anaknya, pahabisannya menangis seorang kenapa tadi aku emosi terpaksa membawa ke urutan seorang rugi. Kamunya berpikir kayak itu tuh pintar, bungul kangarnya kuitan nang kayak itu nang dikibiti anak tadi tah macam-macam ya, kalau lah nang menangisnya pahabisannya terpaksa disayangi juga pulang atau diturutakan juga pulang pahabisannya kehendaknya. Itu amunnya berpikir tuh seorang nang kada pintar sabujurannya tah. Karena memang apabila sudah emosi bangkit, tadi marah timbul, itu akal kada pernah berfungsi dengan normal lagi. Akal kada pernah berfungsi dengan baik. Jadi gawian kita tuh kada nang sesuai lawan logika lagi. Syaitan pang nang menguasai orang. Marah itu seperti bola nang sedang dipermainkan di lapangan oleh syaitan, sakahandaknya mengendalikan. Makanya marah itu adalah satu pintu daripada pintu-pintu syaitan yang terbesar nang masuk ke dalam hati kita. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, innal ghadaba minasyaitan wa inna syaitana khuliqa minan nar wa innama tutfa'un naru bil ma fa idza ghadiba ahadukum falyatawadda. Artinya bahwa marah itu daripada syaitan, dan bahwa syaitan itu dijadikan daripada api, dan hanya saja padam api itu dengan air. Maka apabila marah seorang daripada kamu, maka hendaklah ia mengambil air sembahyang. Itu jalan-jalannya tadi. Mudah-mudahan apa nang kita pelajari ini menjadi ilmu nang bermanfaat. Mudah-mudahan kita kawa memakainya, dimudahkan oleh Allah menghilangkan sifat marah dari dalam hati kita. Amin ya rabbal alamin. Ala hadziniyat wa ala kulli niyatin shalih wa hadratin nabi wa ahli baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzu billahi min hali ahli nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka bi kulli 'amalin yuqarribuna ila hubbik. Allahumma astur ya mu'allimina 'anna wa la tazab bi barakati 'ulumihim 'anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashri wa fi jami'i ta'at. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillah rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum masyaallah.